Helo, Eirian dwi. Croeso i uned 4 y cwrs Canolradd. Rwan, heddiw, da ni'n mynd i edrych ar y dyfodol. Da chi'n gwybod sut i wneud y dyfodol ers y cwrs mynediad. Da chi'n medru deud, dwi'n mynd i'r dre yfory. Iawn, a da chi'n defnyddio'r presennol i ddeud be da chi'n mynd i wneud. Da chi hefyd yn gwybod sut i ddeud, mi fyddai'n mynd i'r dre fory. Iawn, felly da chi'n deud, I will be going. Iawn, mi fyddai'n mynd i'r dre fory. Da chi hefyd yn gwybod sut i ddeud, mi na i fynd i'r dre fory. Iawn, mi na i fynd i'r dre fory. Da chi'n deud yn bendant bod chi'n mynd i'r dre. Iawn, a hefyd, da chi'n gwybod sut i ddeud, mi ai i'r dre fory. Iawn, mae mi na i fynd a mi ai yr un peth, ond mae mi na i fynd yn hir a mi ai yn fyr. Iawn? Mae o fel mi nes i fynd i'r dre a mi es i i'r dre. Mi nes i fynd yn hir a mi es i. Iawn. Da ni'n mynd i edrych heddiw ar mi ai, a mae hwnna'n mynd i ddangos i chi sut i ddeud yn fyr be da chi'n neud yn y dyfodol efo pob ferf. Iawn, felly, mi nawn ni ddechrau efo mi ai. Iawn, felly, mi ai i'r dosbarth heno. Iawn, dydwch chi. Mi ai i'r dosbarth heno. Iawn, mi ei di i'r dosbarth heno. Dydwch chi? Mi ei di i'r dosbarth heno. Mi eith Ceri i'r dosbarth heno. Dydwch chi? Mi eith Ceri i'r dosbarth heno. Iawn. Ceri, bachgen, mi eith o i'r dosbarth. Iawn, dydwch chi? Mi eith o i'r dosbarth. Iawn. Ceri, hogan. Mi eith hi i'r dosbarth. Beth am y plant? Mi eith y plant i'r dosbarth. Iawn. Rwan ta, ni. Mi awn ni i'r dosbarth. Chi. Mi ewch chi i'r dosbarth. Nhw. Mi a nhw i'r dosbarth. Iawn. Da chi'n cofio sut i ddeud cael yn y dyfodol? Da chi'n medru deud, mi na i gael paned rwan. Iawn, ond deud y gwir, mi faswn ni'n deud, mi gai baned rwan. Mi gai. Felly, mi ai, ychwanegu gy, a da chi'n cael mi gai. Mi gai. Iawn, rwan ta. Da chi'n cofio yn y gorffennol, roedden ni'n deud, mi nes i gael, mi ges i. Yr un fath, mi na i gael, mi gai. Iawn, felly, mi gai baned. Sut da chi'n deud, you will have paned? Mi gei di baned. Sut da chi'n deud, fo? Mi geith o baned. Sut da chi'n deud, hi? Mi geith hi baned. Ni? Mi gawn ni baned. Chi? Mi gewch chi baned. A nhw? Mi gan nhw baned. Mae'n hawdd. Mae'n hawdd. Iawn? A da ni wedi wneud hyn yn y cwrs sylfaen. Rwan ta. Efo gwneud, mi na i, da ni wedi ymarfer. Mi na i, mi neud i, mi neith o, mi nawn ni,
mi newch chi, mi na nhw. Iawn? Mi na i gael paned, mi na i fynd i'r dre, mi neud i fynd i'r dre, mi neith o weld y teledu, mi nawn ni ddarllen llyfr ag ati. Iawn? Oce, rwan ta, da chi'n cofio? Mi nes i ddarllen. Mi ddarllen es i. Felly mae'r es fel es i. Iawn? Felly yr un peth. Iawn? Da chi'n ffeindio bon y ferf, felly darllen, i gyd darllen. Felly, mi ddarllenes i y llyfr. Mi na i ddarllen. Mi ddarllena i. Ti? Mi ddarllenni di. Felly, ei, gollwng yr e, mi ddarllenni di. Mi ddarllenith o. Chi? Mi ddarllenw ni. Mi ddarllenw ni. Mi ddarllenwch chi. Mi ddarllenwch chi. Nhw. Mi ddarllenan nhw. Mi ddarllenan nhw. Iawn. Oce. Beth am mi brynau? Mi brynau. Iawn. Mi brynau baned. Mi brynau. Ti? Mi brynu di. Hi? Mi brynydd hi. Ni? Mi brynw ni. Chi? Mi brynwch chi. Nhw? Mi brynan nhw. Iawn. Unrhyw ferf, da chi'n medru defnyddio y dyfodol. Iawn? Cryno. Felly, mi na i brynu, mi bryna i. Mi na i ddarllen, mi ddarllena i. Iawn? Hapus? Oce, felly, dyna fo. Un peth arall. Os da chi eisiau deud bod chi ddim yn mynd i wneud rhywbeth, fel mi ddarllenes i ddim, da chi'n deud, mi ddarllena i'r llyfr, ddarllenes i ddim. Iawn? Mi brynes i baned, ffrynes i ddim. TCP, treigliad llais. Iawn? Oce. Felly, TCP, treigliad llais. Mi bryna i baned, ffryna i ddim paned. Oce? Ond, da ni'n mynd i ymarfer hyn yn yr uned. Iawn? Felly, gobeithio byddwch chi'n cofio, fel y gorffennol, mae'n bosib defnyddio y dyfodol cryno. Pan da chi isio? Welai chi yn uned 5. Welai chi. Dyna chi ddyfodol. Eto. Welai chi. Mi welai. Welai chi yn uned 5. Hwyl.